Kardom Don Marli Nelimen Angtong Ti Pini Labangso Alamarjan Long Ilitum Kacatan Ponje Lam Kelake Nonalom Karbi Anglong Ahemphu Karbi Hilisai Lam Kacapang Jarwaret Alam Kia Putak La Bangke Manipur Penangke B Kuki Atum Da Karbi Anglong Ahemphu Bang Surido Kasi alang itum han non Kuki Koson Si Keklem Naing Mapuhala Bangso Alam Putak Penangan Alam Ki Karbi Anglong Ahemphu Ronghan added that the around Asi Pini Kela Bangso Putak Letum Cingkitan Pondang Kuki Si Klem Naing Ma Koson Si Cing Vai Naing Ma Bangso Alam Iltum Cingki Pon Piap Hang Koson Si Kuki Itum Da Karbi Anglong Ahemphu Nangkele Rok Ma Hala Bangso Alam Iltum Cetan Pon Priat Lona Kecengse Bangke Manipur Long Le Pelang Alam Lapen Ratchari Long Ang Hoi Anwan Alam Pen Meitei Lapen Kuki Atumang Bong Ron Thama Dokok Lo Aprang Benta Labang Solam Kilang Tumang Bong Dobom Vot Pizza Non Head Jong Alam Cetan Polotang Tela Bangke Jugadam Tangan Ningkan Suri Ni Rain Koi Raket Tom Me Achiklo Hala Sot Pensi Putot Lama Kimi Ason Lo Nang Klang Tulo Lapen Hadak Pensi Non Piniar Ni An Jujip Pin Hadak La Meitei Lapen Kuki Tumang Bong Ron Thama Dobom Lang Non Pontak La So Ron Thama Join Pen Haladak Manipur Lo Kido Kuki Atum Inglong Anatu Kido Kuki Tum Penangan Tum Kapirik Atirik Pen Dak Karbi Anglong Ahemphu Nang Cipacong Do Posisi Citan Pon Lo Non Amat Ke Office Pen Peklang Pami Puga Avela Vot Pece Tame Non Amat Dak CM Angho Pen Kebar Lapen Ong Dung Tum Kacitan Dak Bang Suri Si Kuki Karbi Anglong Ahemphu Do Posisi Citan Pon Lo La Bang So Pi CM Pen Stame Karbi Anglong Arada Panalang Di Pang Dak Lo Matang Te Perangke Long Pang Dak Lo La Bang Suri Si Kuki Akhei Bangke Karbi Anglong Ahemphu Ke Deng Tek Te Dak Pen Putot Ha Manipur Kapaci Dam Tuji Aphan Prabjin Pen Klem Po Pusi Alang Li Hin Pen Ningjit La Bang So Pi EPHLC Ahemphu Ake Hai Jaiga Thar Pen Sitame Alang Hi Meta Ningjit Pon Lo While giving protection and shelter, the CEM should have condemned the Manipur state government for engineering continuation of ethnic killings among the Kuki Zo and Meitei communities. After ensuring protection and shelter to the Kuki Zo victims, the CEM should demand of the Manipur government to restore peace and safety and take back the displaced Kuki Zo refugees, if any, in Karbi Anglong. Alang Li Hin Pen Kaningje Alamarjan Itum Lang Pemi Nengi Haladak Alang Li Kaningje Pun La Poson Hello Kuki Atum Aphan Jasamet refugee Pusi Pulo Lang Li Apong Apong Lo Ipu Kuki refugee Pulo Tang Te Tum Chini Lo refugee Pulo Tang Te Ametanga Dead Do Ametanga Hem Do Vot Picita Ron Thama Join Pen Ahem Arichi Open Kunat Ni Along Kaprek Kajepa Chong Damatum Se refugee Pusi Ipu La Son Tosi Jaiga Thar Sarsitame Kuki refugee Atum Phan Dak Karbi Anglong Ahemphu Non Ron Thama Apor Bang Relief Kema Long Binai Lapen Mo Apor Lo Pulo Tang Te Alang Itum Han Putot Ha Manipuran Toy Tunangi Pusi Jaiga Thar Sarpen Tame Ningje Pon Lo La Bang So Pi Penangan Asong ESDC Pen Ke Chenglok Lo Charlie Asong Tu Pen Ke Chenglok Penangan Asong Charlo Song Tum Nang Barsi La So Relief Kema Putak Penangan Aning Kang Samse Lapen Ke Khamki Alam The Cepak Lang La Si La Pusona Poro Hod Nili Hin Pen Lam The Kapek Lain Ke Lahilo La So a relief Kema Bang PG Ma Pipi Ma Lale Lam Ke Thegali Ili Tum Hala Akenang Sot Alam Bang Terek Pit Amat La Akenang Sot Alam Ka Dia Bang Si Ili Tum Jasemet Ke Cetan Waret La Daksi Apor Cepe Dam Waret Daksi Jakong Cepe Dam Waret Son Mandel La Si relief Kem Ki PG Ki Pipi Ke Lake Nahok Aron Along Ta Ave Pinangi Ma Pinang Ni Ma Puna So Ke Tok Angge Ave Lu Relief Kem PG Ma Pipi Ma Po Bang Ke Lake Ili Tum Munit Angtin Doma Ave Ma Po Alam Cholo Lake Nili Lapen Kumar Ne Abang Pusi Tame La So Alam The Cepe Lang Milu Iltum Democratic Adet Si Kedo Kedi Ini Kan Arlo Alam Itum Cetan Me Kedi Peklang Me Kedi Lasi relief Kema Putak Jaiga Thar Sarpen Pabar Lo La So Alam Putak Kumar Ne Tum Cedon Dunde Pulo Tang Te Cedon Dunde Punon Ning Samse Puting Samse Punon Seta La Ning Samse Puamat Alam Tidak Bijut Ko Mang Chokchi Ilitum Karjuna Ingi Bangke Ante Koman Tulo Da Karbi Anglong Pen Ke Toy Pula Bang So Kuki Tum Phan Hala Bang Se Lam Ke The La Pen La So Lam Ke The Long Bang Ke Cedon Tu Sar Non Jaiga Thar Sar
alam arjan le ilitum lang posi tame alang li hin pen tame ki pu bangke dak Kuki refugee matang te ha Manipur pen nangke kat nang cepat jong aku ki tuman puthot ha Manipur toy tu nangi puge kathar sata ning jer loke pulutang te piniar ni Karbi Anglong arlo komat abang phu komat abang thisi Manipur pen nangke kat nang cepat jong aku ki tum handa Karbi Anglong arlo dim klong long le phelang boreng abasai pek nangi pu komane ning je bang duma jok tabe tang te labang so Kuki refugee tuma lampen ili tum la puan kachi hilivare nangi la puan ili tum perangkia mai ke phavare ninga kenang tuma avi relief kena puthak ili tum komane tum bang ili tum munit ang thin do purotang te matang te ili tum munit ang thin chepek lang nang pupen ili tum relief kem pinang pu komane ning je bang dulu laki opinion aning arlo lam laki aron long ke to avelu nasi hala so puthak komane ning kang sam chepek lang ponot jongsi Karbi Anglong Autonomous Council si dak arpulo gente Karbi Anglong Autonomous Council pen relief kem pipelo ni tum toy pito pulang toy piton jokta a solution si kena inke jokta ki rengji mate tum kacerai kom ja towar si kena inke towar si kena inke ente lasi ili tum non apora hot Karbi Anglong arat kacar junangi bangke relief kem alam bangkali non ili tum kacar junangi lapen ili tum kar junangi Karbi Anglong Autonomous Council panke koman pulo Manipur pen dak nang kebe nang cepat jong aku kipan koman tulo dak pen katerek po mate ke toy tu po Manipur lo arni la pen apor non iltum arjunang po la silam ke thegente dak pen toy te det la silam ke the ke toy ke APS ke toy kali ile tum song tum ke toy kali ile tum long le la bangso arpu ge do kali ang hoy ge do kali aja kong ge do kali ile tum ke itum kamat halam cepek lang pola pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ke klen ke damlong itum kar chak don lahelo sita hala bang so ar pu ke deng nai a responsibility ke lake Karbi Anglong Autonomous Council hello la sia sona ka prek alam pili lepin pen mon jasemet per itum ka pek lang nai panke koman tulo Kuki refugee tum han Manipur long ke toy tupo lali tum arjuna lahelo a hok pet akarju this is the real question la pen adun tu alam bangke Karbi Anglong today long isi kamat hapen kapin cap pon pen ketok isi do relief kem nang bilo pulo tangte la pu anak kuti tangka igji pula puson ketok pon tek pon long halada kuti krepon pelero asinili langdam clear lo halada ka bangke pe kam kra so sinili tek long athima non head jong CEM ang hopen ke barateng pulo tangte dak kuki etum bangsuri isi do bangsuri isi pusipu don suri isi pukali seta Karbi Anglong today hala bangso abiota long nili tek long teng pulo tangte don suri si pinjong dat masih e don long bang pli pulo tangte dak bang suri pli do pusi pek lang pon lo pen bang suri pli phan lapuan atangka jong se pedam lo pulo tangte dak kuti kre pho igdaji pusi pek lang pon ningkan isi farman asila puson non apor rat phan isi ke pamang hu abirta bang ke pipi der sonte messenger pot lo non birta lo long ta pang dak ningi bang ke komantulo dak pen ke toypo halabang se jase met pet ke birta alo longta rar phan pang dak ning pachini nangi halabang se kenang sot la bang suri si dim long bang suri pli salam tat pen la pon tangka igji pu pen komat ne phan karlenda ma bang chok che dedi non apor hut iltum me thang bong ka charlena bang ke la ke alia bilu dakta nili la so birta lam ka pinpur pon ko the bang ke dakta la relief ke ma futak se pe therong lo hala komantu si dak pen ke toyji ma polam bang pe klang te dar lo arju je dar lo arpu ke do tumate council kachari tum la bang se arju dangi porlo asini lihin ben kachuning ri bang la hello birta lo long an sitame mate akaprek acha tai long sitame ili tum non apor e thebe se ni jana po aron re pen dake bang tum han komantu lo ka terek po la hello la pen la bang so por hut ili tum karju deng do thulang non kuki refugee pulo tang la non het ke bang tum lo non het ke bang tum la ke bang suri si pusipulo seta non karju deng do piglang PGR-VGR along le arlo bangsuri kep do hala bangsuri kep aphan kumantulo tharli pokate dak ningkan kwan lo il tum ke chak tang ke CEM ake hai bang ningje ta hai nilile ke ban kali kente la hai ake cheke betum phan nilile ke ban kali puchi puta hai setan nang limit thang mata da Karbi Anglong Autonomous Council arlo mate ang hoi long kang idun ke jording pik lo nang li CEM ang hoi kang ni lok ta nang li dak ningkan kep ke le rok lo nang li methang si chipulo te la song bong nang li komantu si la so PGR-VGR lo ki do a Bihari a Bengali pen ke chenglo kapre kapre khai phan komantu si nang li ka terek ji komantu si nang li ha Bihar ke toy thui komantu si nang li ha
UP ke toy thui nangi peklang lama pinian si nang le solam pangdak lama pinian ni avela pi pot lo lage thedung akar julo thedung question la na penan par do thulang dak uttor borbilalong ha Bangladesh pen nangke kat nangche pajong a refugee Bengali refugee tum dak Kevang cengke don pharu phira phokep pulo piniar ni bangke habar ke hat ahomsti ke lang tum si dong thep lo kwani dakar mudolo Karbi penan parte alang tum ong mulang la refugee tum ong mulang pang denglo ante hala alang tum han kumantulo ko terek pokente la sila hailam ke lake isi veda kisung cerab lok ethevet lo lake ili tum thakon elo Kuki refugee dak Bengali refugee la pen kapre khai phan tum dak thakon elo isi vet lo dak Kevang lo pulotang te kachirai ke longle phelang lo ili tum ke rengji phan boreng abar sai lo pen ke chenglo tum beha paper la hai se chirai pokente la so joy ni si dak pen terek nei putum ki pulo gente la si nona por ke dak Kuki refugee polan korido dak Karbi Anglong arlo ke do a refugee tum phan kumantulo terek poke CN pen se tamela Kuki refugee alam la ethe ni lok ke chok chelu la Kuki refugee phan dak pen ka terek lo tang te Karbi Anglong akisung ke jok lo pukali det ke hala il tum kumantu ni pen kisung nang cek nang waret non piniani dak kupi homostilong IMSC pawon kumar alang ta PGR lo si dolo kunar ni pen si dak Kevang lo dak tang de kupi pot lo te pini dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem ar lo le ang hoi pipon tu det ke la hello ma refugee phan ki phlung ji pu la hello ma akemang ke la poson hello ma ke claim ke la hello itum Karbi Anglong arat ka chaju neng ke relief camp PG ma pipi ma la lam ke thekali pipi pulte pipi dan nang thangalam belo kopi lo dak itum ka tonte lam do nang ke sita ke nang soda bangke ko mantu si ka teregi ma hala solam bang petar vek nang la pen ethelam do nang Karbi Anglong ke ko mara tuma long lelo tribal land Karbi land kalima kalang ma hala lai huelam sa penang an ka chi hili tu lo theglong lo sita nili ke matha teng pulotang te dak ili tum ke ta chi hili je lam ke avilu Karbi Anglong pini si Karbi Anglong pulo sita ha district nang ke long cheng jila nang ke long cheng apo bang ke ili tum United Mikir Hills and North Kachar Hills pusi pulo pulotang te Mikir Hills pulotang te jasemet pet dak pini ya Karbi Anglong long ke sonu sokleng ke ili tum Karbi so tum hilo da Karbi tum sa Ahemphu lo ili tum si jasemet pet aki ong dung ke dak Karbi tum lo la penan part me district ke hanga tum sita ahut sita me ili tum Samson Singh ti la pen kapre tum cerab dum si itum Karbi tum si pe phrang pon lo aso district ke hangta pulo tangte pini ani da Karbi Anglong arlo bangke ili tum Karbi Akhei tum si sonu sokleng lo seta da ke do inglong arat atum jasmet pe dak Akhei barim ha komantu ni ani penta ili tum dak do thagra pet lo potum indigenous posipulo bang alam penke dak komantu ni ani pen ili tum do ra pet thagra pet khei barim posipulo hala pusona inglong arat ra phana bangke ili tum dak jinghon ponang po pini sonu sokleng po tum se ili tum se inghon ponang po inglong arat phanke la pen la so alam theke la ke nilam the chot kali ru Samson Singh ti atum se tame kani te kang ve kalam lake pini la bang solam jong si komani ke kroi kre bang do Karbi Anglong arlo ke do inglong arat atuma phanja semet iltum inghon ponang ne pokomani kaning je bang do polotang te la ke ru Samson Singh ti kaning je tangla tame arkanji pu bang lo pini district ki kim tekang longri ki kim tekang abang pu alam tame arkanji pu kama tha bang lo ke na pen nili ha Angtan pen akewang inglong arat phandak dengnang polam kali nili po bangke dak ha komantu ni arni penta ilitum ke dora pet a inglong arat alam sikipuda Indigenous tribals lasi amut pilam che thanam lo pulotang te ilitum la solar ma puta ka chihili oi dat na Karbi Anglong mate ha mantu ni arni bangke Mikir Hills pulo pinyani ke Karbi Anglong pulo la bang so Karbi Anglong al arlo bangke ilitum so Karbi so tum ke sonu sokleng lo ilitum ka Ahemphu lo wo phechita ilitum long nangke do don rapet ka boche rapet a inglong arar atuma phan ke kaching hon ponain arpu ke ilitum arpulo da sonu sokleng pu a Karbi atum ilitum helo arpulo ching hon ponain ke la pen ching hon pon pe pulo tangte la bangke mo e phan sinang che dan po e phan se hoturang che kampo asi hala so ang theke bangke aprang Assam state ong sitame alang litum jasemet pet la Assamese putum alang tum met thang aphan kacepat hepik jora bang chok
Sita hala Akhei Aphan labang so kelang red kelang ai hala so ajo ini pena bangke ni Assam bangke acet sai selo. Asini li hala solam ki podam ke pini Karbi Anglong pini acet man de hala solam ni pudam kali. Sita Lusem som sing ti tumna so biat long ki kim te ka hut kama thata la helo. Jasamet pet ke Karbi Anglong bangke musining pete ure tik sita me ili tum Karbi tum helo dakle sonu sokleng lo ili tum helo Ahemphu lo. Tapi la solong bangke ili tum Anglong arat phanta kaching hon ponangnya bangke ili tum arpulo la helo. Tang te don mardi non bangke ili tum labang so alam arjan kirip nangya podang le rong lo. Si kirip alam thelong bangke nili mohet ke cheng alam kaniji pon alam si ripon po. Manipur pen nangke kat nang cepat chong Kuki Akhei Aphan Karbi Anglong arlo chakima chakchema po alam ke pangbelo chakchelo po bangke kaddo kabetala bangke chekroi sarlo ka chekroi kri po bangabelo la si komat ne phan akoi ki pithap ke jong thap bangke tum ing tonang po alam pen alam long bangke tum che don thek nei setame non apor ili tum kaching kinai bangke la relief camp alam bangkali relief camp bang PG ma pipi ma dak afan bang doji ma ave ma polam bangkali relief camp jong si pi pulo tang de la bangke afan bangke state government hang nang po state government Assam state government apu dolo dak pini Karbi Anglong autonomous council la chotle la so kapar punai kali Assam state alo si do bom lang kente pulo tang te Assam state government atum ta la so relief fund apu thaka bangke ma thanang ko hi Sita so relief camp puta ko marlo la pon ka chingki kapasi kang tungke atema relief camp ni ke thekali si relief camp moheta puelo relief camp PG ma PP ma hala bangke la ke idutum methang asong methang jungjung kama thalam opinion alam la bangke si munit angthin polam chot aron alam kali leke sita dak bang Karbi Anglong lo chak no lo po bangala ka aron alam lo se dak bang chekroi sar lo asi relief camp puta ka bangke chingwai ma cingki ma la ke song tum cima kama thalam ci pirep no matang de ha jungjung tum kama thalam ci pirep no citala solam ke pithe nang lo itu non ka pithe nang ma ke non ithe vet arjuna Karbi Anglong autonomous council pan kaddo ka ve itu chekroi sar pen ithe vet arjuna Karbi Anglong arlo ke do refugee tum Kuki pola ma bepin lo Bengali pola melo Bihari pola melo Hong Angtan pen Kevang Inglong aso kalinon kalang no ha Angtan pen Kevang dak aron ri pen nang ke do nang cepat chong atuma phan komantulo ka tharle po matang deklar dak pen ha Manipur pen ke wanga Kuki atum phan komantulo dak pen ka tharle po komantulo dak pen ke toy po la pen dak phelang pi PGR-VGR along le arlo ke do suri kep le kai akeche ke be atum phan komantulo dak pen ke toy po ha Bihar UP la pen dak utor bor bilong ke do a Bengali a refugee atum phan komantulo ke toy po hala soal lama bangle iltum Karbi Anglong autonomous council pan arjuvet nang la ethevet arjuvet na arni apor bang peklar dak nei pura iltum Karbi Anglong autonomous council pan arjuvet na pinia la mal jang ke pon tetlo kardo